الكريم، وبعد. بسم الله الرحمن الرحيم. Yar agottú sóuwa doros ói giyói, ibá hát nombor doros, adá taalimor mutaallik hotá hoó giyé de. Cóitane muúminore gumrá gorí no fare de, yián kiyólla aziya zanilo. Cóitanor hotá iín loi gumrá gorí no fare de, iín loi ze woktór mazé tuáñttú hotá buzónot mazé aái giyé goi, tóile wokto ibár mazé tuáñr zimma foroz ar zoruri óiye de, ki buli hoilé bála ar hóraf forók gorí faijjó. Tóile bála maincé honó fikir ar báfa sára din Islamore ektiyar gorí loiyé, hórabire cúri diyé. Ar rasta duniyan forók gorí baade zoruri óiye de ki buli hoilé, bálair hédayot malum gorí fari, bálair hédayot malum gorí faribólla ekkán ham asé. Yián ki buli hoilé, bála ar hóraf e duniyan sini faronnan óilde elóm, yáni fonná. Gom hóraf sini faronnan óilde elóm, yáni fonná, añárar zuban mazé fonná óilde. Zinor zoriya Kuran ar hádis sini fari, ar bála ar bura forók gorí fari. E yiánor nam fonná, yáni elóm eri. Etolla hoódde elóm sára Allaré no sine, yáni sini no fare. Uggúa maincóttu akol óite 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 duniyair akol beggún ók, toó Allaré no sinibó, job tok elóm no foró. Kiyólla zano né? Allaye nize baze hoiyé de, ki hoiyé de fúno. قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون. إلى آخر آيات. Ayat ibár torjuma só, ai Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hoói do honíkka borabor ói faribó né, elóm wala loi ar be elóm wala loi? Honódin ói no faribó. Ar ó manúic nosiyot kobul goríbo de, ze manúic akolmon asé. Zodi endilla óito buli, alem loi, jahel loi, ar buzóiya de no buzóiyat mazé honó forók no tákito. Hotá hínoré hone báfe, hotá hínoré hone báfi faribó de? Hoilé akolmon maincé báfi faribó de. Ebela kissú mesal sai. Elómor de be elómor mazé kissú mesal asé, mesal din onaré fúnai di. Zanoiyar no zanoiyar mazé forók ki só. Ze manúic óiye, gomar ze manúic óiye, yián lehár mazé lehá no za, lamba bicót de tolla añí zubani boyan gorí dir. Ze manúic óiye zohór yáni bic no sinibó, e manúic íbaye honó muckil sára estemal goríbo. Ar ze manúic óiye zohór sine, ar hoói fare íte honódin bic ín estemal no goríbo. Kiyólla? Íte hoói fare de, bic ín háile hámaká manúic mori zagói de yián. Sinoiyar de no sinoiyar mazé forók gorí diyum de. Dusára mesal só, uggúa jahel gangumma táke, moóndi zodi honó híra fori táikke de óile, íte e hírar torof sók tuli no dósaibo. Zodi honó manúic híra sine de óile, íte ki goríbo? Fouran híra íba hár kimotor mazé tuli loibo. Kiyólla zano né? Íte hírar kimot zane de. Yiánolla. E duní zonor mazé forók sorof yián, sinoiyar de no sinoiyar. Tesára mesal, uggúa Arobi zane de maincór moóndi Angrazi kitab ailé, yáni Íte kitab íbar mazé bicí bicí kimoti hotá asé. Yar baade yó íte kitab íbar ikká no saibó suk tuli. Endilla uggwá Angrazi zane de maincór muúntu kimoti Arobi kitab aiccé, tóile íte híbar ikká suk di no saibó. Kiyólla hoi faro né? Íba ítar zuban no. Etolla báiol, bóinol, Rohingya zuban wala maincóre yián hoitam saidde, elóm sára Allaré no siniba, elóm hámaha foro. Añárar zuban kitab zibá alif ba ta sa loiyóre resmorot Arobi zuban di leká giyé, ibáre foro ar lekó ar cíko, tóile joldi kamiyab ói faribá. Ar wokto neelai foribar kucíc goró. Ar bicí mesal asé, lamba ói zargói, etolla muktasor gorí hoekkán mesal diya giyé, acá gorí buzí faribá. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Aró beca beci asé, ki nam buli hoó de, elómor mutallek hotá, incállah aste aste añí durud fori fori ore diya asé, onorare fori fori, jawalor zoriya hoi diyum, incállah onora buzí faribá. Ahérotot zaiyóre beci moza mozar hotá ókkol asé elómor mutallek. Acá gorí incállah kilip fura funiba, ar maincóre share goriba, ar dustó bábore foóñsai diba. Amol goribar niyote funiba, ajor to háli nai. Elómor, elmi silsilar mazé manúic zodi more de óile manúic íba kiyó jonnot fosida. En hoó de híin añí tuáñrare hoi accíyum incállah biiznillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.